السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله دوك نهضروا على ان سوجي سوسيال اللي بزاف تاع الناس مازال يهضروا عليه او توكا مازال يسقسيوني عليه. هو على التلمساني دو السوش ولا الحر. À chaque fois je reçois des questions واحد يقول لي وي على بالك بلي بني ورنيد هما التلمسانيين اللي فري هما التلمسانيين الحر. عاود واحد اخر يجي يهضر لي يقول لي وي نوت فامي الفلاني معناتها تلمساني حر. عاود واحد اخر دي نوت تريبيو عاود يجي يقول لي كدا بني وعزان حتى هما الحرين وهذه. مون توكا الناس جي لامبرسيون كو زعما راها تخلط. الناس تخلط ما على بالهاش ولا تاني غير يسمعوا هضره ما عندها اي قواعد ولا اي امور ولا اي ثوابت تاريخيه. الناس غير تهضر هكذا. جابا في اون فيديو دو توت لي فاصون على لي زيتني تاع التلمسان هضر دو مانيير جينيرال بلي التلمسانيين مخلطين تو بصح. جو تروف كو سي ان بو كما نقولوا مازال راحنا في 2021 حنا ومازالت الناس حنا داخله على 2022 ومازالت الناس تهضر على حر ماشي حر ود البلاد ماشي ود البلاد هاد الامور والناس دخلوا هكذا والعروبي وهادي. على كل حال اون ديري كو راحنا عاده في لي زونسيان كرويونس تاع بكري لي لو كان ما تكونش بلون دو بو هادي زعما ماشي ود البلاد ولا مو هكذا. كاع الطبايع هكذا في تلمسان اللي ما عندهم لا كما قال لك ما عندهم لا حقيقه ولا خيال غير هكذا الناس تهضرها وصاي. دونك جو فولي اليوم جو فولي اكليرسير هاد لو سوجي جو فولي لابوردي باش الناس تعرف تانيك تعرف الحقيقه دايره على خاطر هاد الهضره بارفوا كاين شي ناس اللي خارج تلمسان حاسبينا بلي اوني دي غاسيست وحاسبينا بلي هادي ونفس الحكايات تجي تهضر ويهضروها وجو غوسوا دي ميساج تلمسانيين تزوجوا بناتهم هاد الصوالح. وعلى كل حال جو في اسيي ان بو دو ديميلي لي شوز من دان بوين فيو هيستوريك ثاني ونعطيكم الحقيقه التاريخيه اللي تبالك كاين شي وحدين اللي يعرفوها ايفيدامون صح معليش. سي بيان توجور دو رابلي التكرار يعلم الحمار وفي الاعاده افاده. ودايور بور انترودوير هاد لو سوجي جي شوازي دو بارلي ولا جي شوازي دو سيتي نهضر على حزوج تاع العلماء اللي كانوا في تلمسان واللي سورتو كانوا وقت اللي كان يحكم فيه يغمرسن بن زيان لو فونداتور دو لا ديناستي زيانيد. ودوك علاش اختاريتهم باش تشوفوا بلي بكري لو كان حتى هو يغمرس بن زيان من قبيله بنو زيان بنو عبد الوهاب تادير من البرابره وجاب الناس جاب واحد اخرين جابهم من الاندلس وقربهم ليه واللي جابهم من العرب وقربهم ليه. دونك ما كانتش كاينه هاد القضيه تاع اصلك ولا فصلك ولا هادي. دونك لو بلوز امبورطون سيتي واسم عندك اليوم راهم كاين حتى اليوم كاين في لو دومين اليوم كيتفتش على الخدمه يفتش لك بلوس على الاكسبيريونس كو على الدبلوم تاعك ولا على اصلك ولا فصلك. c'est-à-dire سكون ابل لي سوفت سكيلز واسم تعرف تعمل واسم تعرف تجيب لي كوم حاجه بوزيتيف ليا. وسي اكزاكتومون سو كو يغمرس بن زياد افي يوتيليزي على ليبوك. يجيب لك العالم بو امبورط فين يكون الكتاب بو امبورط فين يكون يجيبو يدخلوا في الدوله نتاعو مادامك انت حتى تكون بو امبورط الدين حتى داير غمرس بن زياد كان مخدم المسيح سي بو امبورط الدين نتاعك بلوز امبورطون سي كو تخدم بنيه تخدم بثقه وريك تدعم لي الامور نتاعو وريك تدعم الدوله نتاعي. دونك ندخلك ونعطيك الفرصه نتاعك باش تنجح. وداير جاب علماء بزاف يغمرسن دورهم عليه كان يحب العلماء اون بارتيكولير كان يحب حل عالم كان كيسمو ابن الخياط. هذا ابراهيم ابن علي الخياط ولا لو تايور خياط صافي دير لو تايور. علاش راني نهضر لكم عليه على خاطر هذا العالم كان بزاف كان يمشي يشفع عند يغمرس بن زياد للناس. الناس كانوا يحبوا يقصدوه يقولوا الله يخليك اسكو تقد تهضر مع يغمرس بن زياد في هذاك الامر الفلاني هذيك. علاش باسكو يغمرس بن زياد ما كانش يقطع عليه الطريق. كل ما هذا الخياط هذا عالم الله يرحمه الخياط كان يحب يمشي يشوف يغمرس يدخل عليها نيمبورط كال مومون جامي كانت البيبان تبلع في وجه هذا العالم. ça prouve une chose ça prouve plusieurs choses. La première c'est que
هذا الحاكم السلطان يغمرس بن زيد كان يحب العلماء، ويقربهم له، وكان يسابخو اوسي كالكو شوز سي كو هاد العلماء براتهم حتى هما كانوا داخلين في الامور الاجتماعيه والثقافيه والعلميه والسياسيه تاع الدوله وتاع هذاك الزمان تاع بين الشعب. دوك الشعب ولا الانسان اللي ما يقدش يوصل للعالم الفلاني، ما يوصلش يقدر يوصل للسلطان الفلاني، يمشي يبخون دي راكورسي، يمشي عن طريق هاد العلماء. وهاد العلماء كانوا يوصلوا، وكانوا سورتو كان يحبهم يا مرسل باسكو راك عارف بلي النيه نتاعهم، النيه هي انه باش كما نقولوا يوطدوا العلاقات بين الدوله، بين الحكم وبين الشعب وبين العامه، بين الخاصه والعامه، ويوطدوا تانيك. وهذه الامور هي اللي تثبت وتوطد القوائم تاع الدوله. وهذا علاش الدوله تاع يا مرسل بن زياد كبرت وتطورت وازدهرت. العالم الزوج هذا كان كيسمو محمد ابن داود الحطاب الغافقي. هذا سيتي هذا لو نو معروف بزاف في الاسبان. علاش؟ باسكو لي الغافاس هما لي لونات، دير لي لونات. وهذا الغافقي كان كيحل عالم كبير في الاندلس وقت الدوله الامويه، هو اللي اخترع، اللي يعمل لي لونات، اللي اخترعهم في الاندلس. هذا علاش كان كيسمو الغافقي لي غافا. وهو راه عاملين له كامل اون ستاتيو عاملينها له في قرطبه، كوردو لونسيان كابيتال مسلمان دي زومايد. وهذا حتى هو جا من الاندلس وجا دخلوا يغمرسن بن زياد، قربوا منه، قربوا في الحكم نتاعو. سا بروف اونكور اون فوا بلي كان يحب العلماء، بو امبورت لوريجين تاعك، بو امبورت اصلك، بو امبورت كما نقولوا دينك، بو امبورت اللون البشره نتاعك. لو بلوز امبورطون سي واش راك ماشي تقدم لي، واسم هو الامكانيات نتاعك، الامكانيات اللي راك ماشي تعملها وتحطها في كفن الدوله ولا في كفن الحكم اللي كان فارض السيطره نتاعو على الجزائر الوسطى ولا المغرب الاوسط في هذاك الوقت، اللي هي كانت العاصمه نتاعو مدينه تلمسان. Alors, ce qui, pour parler d'ailleurs, pour mettre l'accent là, pour développer le sujet à le حر والدبلان وهاد الصوالح. Donc j'avais écrit un article pour vous montrer que j'étais زعما j'avais pris les devants il y a très longtemps, je pense 4 سنين ولا 5 سنين، وكتبت un article sur le sujet. سميتو peut-on encore parler de Tlemcenien de souche? Peut-on encore parler de Tlemcenien de souche? Mais c'est vrai, c'est que ما معناتها تلمساني حر، ما معناتها. وداير هذا la question bien que ça revient souvent، الناس des fois هما سي جوز دير تاريخيا بالك هو من قبائل البربر، حسب راسو بالك من جهه واحده اخرى. هو من قبائل البربر اللي كانت في مدينه تلمسان، واللي كانت فارضه السيطره تاعها على مدينه تلمسان. Donc je vais vous citer l'article en français, après je vais traduire quelques passages pour nos amis les arabophones, les ناس اللي تتكلم بالعربيه. Donc tous les jours, nous assistons à une fracture majeure dans la société algérienne, à la fois sociologique, politique, culturelle, linguistique, idéologique et ethnique, entre les différentes couches populaires qui constituent le peuple algérien. Dernièrement, à Tlemcen, on a remarqué d'un nouveau bloc, un bloc qui semblait délaissé, défavorisé, constitué principalement par les classes populaires dites de souche, et qui se sont envahis ou malmenés, bouleversés dans ses mœurs ou dans leurs mœurs et leurs traditions, voire dépossédés de leur culture. Cette classe populaire de souche souffre en silence et pense n'avoir jamais la parole et croit que le Braouia sont nullement abandonnés, mais au contraire privilégiés dans d'énormes proportions, car ils ont pris la place des vrais Tlemceni ou l'Al-Hadar qui, eux, ont été déportés. Et donc la question pure Tlemceni ou l'Delblad continue à émerger comme une évidence pour ceux qui emploient cette expression. Originaire de Tlemcen, l'ancienne capitale cosmopolite, des Ianides et un carrefour de civilisations, scientifiques de formation ayant de chances de découvrir son histoire, nous avons remarqué ou j'ai disséqué cette question vraie Tlemceni d'un point de vue historique et scientifique, car elle revient souvent sur notre discussion. Il faut d'abord remettre Tlemcen dans sa place historique. Il est difficile, voire impossible, de définir les limites géographiques de ce que était Tlemcen ou de ce qu'est Tlemcen actuellement. Nous l'avons vu à plusieurs reprises que les frontières n'ont cessé d'évoluer à cause ou là pour cause des perpétuels conflits au cours des siècles.
Tlemcen était berbère, amazi, romain, germanique, arabe, espagnol, ottoman, française, sans parler des groupes de commerçants majoritairement européens, africains et des grands mouvements migratoires dus par exemple à la chute d'Andalousie en 1492 et qui se heurtaient au rempart de Tlemcen et qui parfois s'y installaient. Du côté de l'ADN, c'est-à-dire de la génétique et l'hérédité, essayer de chercher des caractères phénotypiques communs entre les vrais Tlemceni est un grand pas perdu d'avance et reviendrait à chercher une aiguille dans une botte de foin. Car comment peut-on différencier le patrimoine génétique de chaque population issue des vagues migratoires et de ces invasions du Moyen Âge, mais aussi des migrations économiques? La seule expression peut-être est peut-être trouvée chez certains nomades du Sahara qui ont su involontairement garder une certaine homogénéité génétique, mais au final, ils n'ont jamais formé une nation unique. Il est question du droit du sol, il est question du droit du sang dans tout ça. On estime par exemple qu'une grande génération de Koulouri, qui constituait la part importante de la population tlemcénienne, est née non pas du père officiel, mais d'un inconnu dont on ignore l'origine et donc les gènes. Ainsi, la population tlemcénienne est fortement métissée, condamnée au croisement génétique. Les Tlemcéniens normalement devraient se nourrir de l'échange et s'épanouissent dans les atmosphères de la rencontre comme l'a fait auparavant nos ancêtres. Rappelons ici que les invasions médiévales et les extensions coloniales ont provoqué, en provoquant la disparition de milliers de sociétés, de langues et de cultures, et ont appauvri la diversité. De même, la mondialisation contemporaine peut produire une uniformisation des modes de vie et de la pensée. Pour autant, au sein des sociétés modernes, s'inventent de nombreux brassages, de nouveaux métissages. Oui, Tlemcen a une culture particulière, une société, mais a toujours su maîtriser un système d'opposition binaire, c'est-à-dire tradition, changement, société traditionnelle, société moderne. Ceci constituerait d'une certaine façon le génie de cette société. Mais aujourd'hui, cette même société comprend-elle le message transmis de génération en génération via le traditionnel? Or, pourquoi le traditionnel s'incarnerait-il dans certaines tenues vestimentaires et non pas dans d'autres, dans certains chants musicaux ou pas d'autres, ou dans certaines paroles à l'exclusion des autres? La société tlemcénienne s'est métissée notamment par le fait des migrations. Le métissage était alors et d'abord une expérience réjouissante, individuelle et personnelle, qui était portée par les couples mixtes et leurs enfants ou leurs jeunes issus des différentes migrations. Ces jeunes garçons et filles grandissaient au sein de plusieurs langues et cultures, plusieurs valeurs. Nous avons aujourd'hui hérité une identité complexe faite de plusieurs appartenances ou références, mais elle est cosmopolite. Et si le pur sang tlemcénien ne sert qu'à refuser l'autre, et donc ce que l'on veut pas, comme tlemcénien. Dans les siècles précédents, il y avait des tlemcéniens berbères, arabes, turcs, juifs, français, espagnols, andalous, vénitiens, génois, blancs, noirs, bruns. Dans toutes les décennies, ou au cours de quelques décennies, peut-être avant un siècle, les cultures tlemcéniennes s'entendent d'un point de vue ou s'entendent au point que les identités plurielles deviennent le lot commun. Tlemcen, c'est vrai, c'est une ville sainte. Tlemcen est le dernier foyer de vieilles traditions, de vrais progrès dans le passé. Tlemcen est un beau verger où de bonnes mœurs portaient de bons fruits. Aujourd'hui, Tlemcen essaie d'inventer ou encore invente de nouvelles traditions et mœurs, un progrès qui ne réussira jamais. Car, alors dites-moi, quel fruit peut-on encore donner à l'arbre abattu? Quel fruit peut-on encore donner à l'arbre abattu? Donc voilà, ça c'est une petite réflexion à la Nas Lisrolek Tlemceni Har, Meshit Tlemceni Har. Donc Tlemcen au cours de la société, Tlemcenin eux-mêmes عارفين ce que ça veut dire Tlemceni. هما حاسبين c'est le droit au sol, c'est-à-dire du moment où تزاد في Tlemcen donc راك Tlemceni. Moi je suis pas d'accord avec ça, c'est que moi je suis plutôt pour Tlemceni, c'est quelqu'un qui يعرف التاريخ تاع المدينه نتاعو، يلبس اللبسه تاع المدينه نتاعو، يهضر الهضره تاع المدينه نتاعو،
ما يسمع لا ميوزيك تاع المدينه نتاعو، ياكل الماكله تاع المدينه نتاعو. التلمساني التلمساني ولا نالجيروا ولا اوغاني سي ان تو، سي ان تو، ماشي غير قضيه زاديت في وهران ولا زاديت في تلمسان وخلاص، لا. تلمساني تاعك ماشي باسكو جدي ولا عمي ولا بي امبورط كان تلمساني، نو. تلمساني c'est un ensemble, c'est un ensemble de traditions, c'est une histoire. C'est une histoire qu'on transmet à nos enfants. C'est une histoire qu'on transmet aux générations futures. دونك غير بكري مثلا لو كان حتى سيدي نجيو نفتشوا على التلمساني دان بوين فيو سيانتيفيك، نمشيو نعملوا ان تيست دي ان ونسيو نشوفوا اسكو يا دي ريسومبلونس بين لا دي ان تاعي انا تلمساني ولا مع واحد ولد جو سي با كوا، ولد فلان وفلان اللي الناس حاسبتهم اليوم باللي سوفي دافوار ان نون دو فامي بور ديفينير ولا بور ديتيرميني سي تو تلمساني ولا لا. سو لو فوا سوفون تلمسان توت لي فاسون في تلمسان سوفون سورتو في الزواجات في الصوالح لي فامي كيحبوا يتناسبوا بيناتهم. il y avait ce problème là, le problème تاع les noms de famille. خصنا نعرفوا شكون ولد فلان، تينا ولد فلان، امك بنت من، باك ولد من. دونك سي سا تانيك l'idée c'est que on a réduit كامل l'histoire تاع تلمسان à une histoire de nom de famille. لو كان ماشي اسمك كان ما تسماش فلان دوك صافي ماشي تلمساني. لو كان زعما لو كان حتى مثلا اليوم لو كان حتى ما تكونش تلمساني خصك ما تخدمش على تلمسان. نو il y a beaucoup de personnes qui ne sont pas تلمسانيين qui se sont تلمسان. il y a beaucoup de personnes اللي نشوفهم انا ونهضر معاهم يقولوا لي انا j'aimerais bien faire partie de cette société. هذه حاجه عاديه. كاين جزائري اللي يقول لك انا جو بارتير لكندا نمشي لفرنسا وهادي جو فو ابارتونير جو فو مانتيغري دون سيت سوسيتي. دونك جو فوا با علاش الانسان اللي ماجي مهرة ولا من الجزائر نا با الدروا دو سانتيغري في هاد لا سوسيتي، ولا حتى خصو يسانتيغري في هاد لا سوسيتي خصو غير يفوت بالزواج وخلاص. نو سي با سا، سي ان انسامبل. سي سكو جو ديزي سي ان انسامبل. اي موا جو فوا هاد لو ميتيساج qui s'est réalisé parce que il faut rappeler باللي c'est un travail sur de longues années. Ce sont des siècles et des siècles d'adaptation باش وصلنا لهادو لي تراديسيون تاعنا. التراديسيون تاعنا لو كان حتى تعمل مثلا نعطيكم ان اكزومبل، كان حتى انسان يجي ياكل الطعام. حنا في تلمسان عندنا ناكلوا الطعام الكسكسي، الناس اللي ما تعرفش الطعام شاك فوندردي ناكلوه مور صلاه الجمعه، نصليو نخرجوا ناكلوا الطعام. سي اون تراديسيون عندنا. بالك دون دوطخ فيل peut-être oui ça c'est sûr. Cette tradition elle a été instaurée, c'est pas du jour au lendemain. Il a fallu du temps, il a fallu des années peut-être pour instaurer. Donc ça veut dire c'est un effort, c'est de l'énergie, c'est des dépenses qui ont été faites pour réaliser la possibilité. Donc il faut rappeler tenir بلي هاد les traditions sont là باش يلمونا، وشحال ما تجينا une tradition même si on va dire même de l'extérieur, si واحد يقول لك de l'extérieur, mais on peut l'apprivoiser. Ça ne veut pas dire on va l'exclure. C'est pas parce que انت تاكل الطعام le dimanche وانا ناكل الطعام le vendredi donc je vais t'exclure, je vais t'éliminer. نحيك وهكذا ماشي تلمساني هذاك ماشي تلمسان هذاك ياكل هذاك. Non, ça n'a pas de sens. Ça n'a pas de sens, c'est bien au contraire. On peut voir une richesse, on peut voir une richesse derrière, parce que la colonisation, qu'est-ce qu'elle a fait? Maintenant, toute la colonisation, surtout la colonisation française, elle voulait appauvrir. ما جابتش le métissage, non, حبت تحطم l'élément musulman حبت تحطم وتمحيه. C'était une stratégie d'élimination, d'extermination. كيفاش تجيب لك كتعمل باش تجيب كوما ليسي دو فير سا لا كولونيزاسيون. كتجيب بني عمها، كتجيب لي زالمون لي بلج هادي تجيبهم تحطهم لي سويس تجيبهم وتستاليهم في فرنسا. دونك il y avait toute une stratégie. دونك حنا le contraire par rapport à la colonisation et le contraire par rapport aux Ottomans, par rapport aux Zianides وهذوك جابوا des personnes، جاو الناس من برا en dehors de la ville بصح جابوا pour enrichir la ville. زادت لا فيل نتاعنا ولي تراديسيون تاعنا كبروا وتنوعوا، وهذاك الناس اللي استفادت منه. وهذا علاش قلت لكم في الاول تاع هذا لا فيديو باللي يغمرس بن زياد كي كان يجيب العالم الفلاني بفلان هذه يقابل له الشيء وهذه يدخل له في هذاك المجال وهذاك الدومين. ما كانش يجيبوا غير على ما يجيبوش على البشره نتاعو ولا اسمه ولا كان يجيبوا باسكو كان شايف فيه منفعه وكان عارف بلي صدق كان عنده لو جوجمون يسافي جوجي لي بيرسون. كانوا هذاك الناس كهذوك اللي كان يجيبهم كان يستنفع بهم، بدون الدوله كانت تستنفع بهم. Donc il ne faut pas voir le métissage ou l'instant. Bien sûr on peut, c'est que moi je suis pas contre hein, quand certains partis
كاين شي دي فيل هكذا تراديسيونيل ولا تراديسيوناليست qui préserve coûte que coûte هذوك les traditions ça c'est ما كاينش مشكل il n'y a pas de problème sur ça mais ça pour que ça devienne une règle d'or pour que ça devienne يعني une comment نقولوا une équation sine qua non ولا comment نقولوا واجب وفرض هذيك non ça c'est l'extrême n'est jamais bon ça c'est l'extrême et ça détruit justement ça détruit les sociétés le fait اللي قال تينا هكذا تينا تلمسانه خصك تعبيها غير تلمسانيه تينا وهرانه خصك تعبيها غير وهرانيه alors ما كاش les interactions ما كاش هذوك les ponts de culture ما كاش on les casse on les détruit donc automatiquement une société اللي تقعد غير هكذا معزوله وما تتطورش ماشي تتطور une société خاصها تكبر خاصها تتفتح وكان ما نتفتحوش هذه ما نطوروش والله نقعدوا toujours en retard نقعدوا toujours en arrière on va jamais progresser دوك هذه قضيه ولاد البلاد ولا دينا تلمساني وحر انا جو سوي دون تريبو هكذا كما نهار اللي هضرت لكم على الشرفه اللي بداو الشرفه تهضر له شريف يقعد يجبد لك في هذا الاسم انا شريف سي كوم سي سي devenu une prophétie mais en tout cas c'est que on ne peut pas aujourd'hui الناس كامل هذوك الدول اللي قاعدت بيناتهم ولا هذوك المجتمعات اللي قاعدت بيناتهم هذيك المجتمع ما تطورتش وماتت كاين بزاف تاع المجتمعات اللي elle a voulu progresser elle voulait se développer mais حبت تقعد غير بيناتهم وهذوك ماتوا وما ils n'ont jamais fondé un état ou une dynastie ou une civilisation ne peut se fonder qu'avec le métissage et la mixité d'ailleurs ربي يقول لك وخلقناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا c'est obligé c'est-à-dire c'est فطره ربي يعملها فينا باش الانسان خاصو يتعرف على ناس واحد اخرين الانسان نخلق باش يكتشف يديكوفر دي جون يديكوفر دي شوز هذا هو الانسان باش يتعلم من المهدي للحدي يتعلم tout le temps ça veut dire qu'il découvre il est toujours en perpétuelle formation il est en perpétuelle découverte donc c'est pour cette raison les sociétés évoluent c'est pour cette raison la curiosité interne la curiosité et le besoin. Quand on est curieux, on crée des besoins. On crée des inventions. On se développe. On va de l'avant. Donc, هذاك هو الشيء اللي كان في تلمسان بكري. وداير فرنسا كي جات و elle a essayé de diviser la société تلمسانية. ماشي la société l'Algérie en entière. L'Algérie n'a pas évolué. La colonisation n'a apporté que du négatif l'Algérie justement surtout sur le côté social parce que elle excluait les gens كل واحد les indigènes عاملتهم اليهود كذا pourtant à l'époque اليهود والمسلمين كانوا مخلطين سواء في الجير وهرا قسنطينه بارتو كانوا مخلطين بس هي جات كتعمل des groupes ethniques évidemment il y avait des difficultés il y avait des problèmes بين الكولوريين والحضر وهذا الصوالح بصح c'était pas aussi exagéré elle pensait la colonisation française elle pensait en jouant sur ces fibres là sur les fibres de conflit elle va pouvoir باش هي تفرض نفس تاعها non c'est pas ça ce qui s'est passé bien au contraire parce qu'au début oui elle essayait un peu d'influencer les deux parties mais avec le temps هذا حتى ولاو الحضر يتزوجوا مع الكولوريين والكولوريين يتزوجوا d'ailleurs à ce jour c'est la même chose bien que اليوم ما نسمعوا حتى واحد راكم تشوفوا لا سوسيتي تاع تلمسان ولا في الجير ولا في وحران حتى واحد ما يقول لك انا كولوري ولا راك حضري ça c'est de l'ancien monde d'ailleurs ça prouve aussi l'ouverture ça prouve aussi l'ouverture وتانيك l'acceptation de l'autre d'ailleurs c'est ce qui se passe في تلمسان اليوم الناس اللي حاسبه بلي تلمسانين يتزوجوا غير بيناتهم ça c'est faux et c'est pas une question de racisme ou une question de discrimination c'est une question d'habitude c'est une question de tradition c'est plus facile c'est plus simple on s'identifie on a nos repères c'est plus rassurant voilà c'est plus rassurant c'est plus safe c'est plus sécuritaire on se sent en sécurité avec des personnes avec qui on partage les mêmes traditions d'ailleurs هذه سبوها كما في les tribus même des tribus je veux dire au cours des siècles même اللي في القبائل كان des endroits اللي se marient entre كان بزاف تاع القبائل اللي ما يتزوجش en dehors de sa tribu en dehors de son village ça c'est son droit mais ça ne veut pas dire qu'il n'est pas ouvert ou là ça ne veut pas dire il est bloqué ou là il est figé dans cette
dans cette philosophie. Le génie de la société تاع التلمسان جا justement بهذا لو ميتيساج وهذه لا ميكسيتي. داير تشوفوها غير في العلماء، ترفدوا الكتاب تاع العلماء تاع تلمسان تقراوه، تشوفوا تسيبوا الشيخ المديوني، الشيخ التازي، الشيخ الونشاريسي، الشيخ تسيب كامل العلماء دو بارتو. وهذوك العلماء كي كانوا يجيو داير للتلمسان سي سا كي بيرميتي تانيك التلمسان ولا سوسيتي باش تفتح باش تتطور. Par exemple, il y a certains pays qui ont réussi l'immigration parce qu'ils ont réussi à mettre tout le monde sous le même parapluie ou là dans le même bocal. Ça, France, par exemple, où l'immigration a échoué, la politique migratoire a complètement échoué, parce qu'ils jouent sur ce racisme, ils jouent sur cette fibre discriminatoire. D'ailleurs, on le voit du la préparation à la campagne présidentielle qui va se passer l'année prochaine. Donc, vous le voyez, les choses continue. العقلية تاع واحد كي كولونياليز فراسو مازالت سي دو كولونياليزم، سي اون فيلوزوفي كولونيال مازالت. ويجيب لك هكذا يجيب لك الناس اللي زعما سو سون لو بير سي كو تو تروف سي دي فيس ديميغري ولا ديميغرون، تسيبهم هكذا هما encore plus racistes ومغلقين اكثر من واحد اخرين. Donc voyez, بصح quoi qu'il fasse, c'est vrai ça c'est de la télé, mais quoi qu'il fasse les choses je suis sûr et certain الانسان في الفطره نتاعو يحب لوطر، الانسان في الفطره نتاعو يحب لوطر باسكو ربي خلقنا انسي. nous a créé هكذا des identités plurielles diverses, des différentes couleurs, différentes religions, différents langages. الهضره bien sûr تاع التلمسانيين داير حنا نهار j'ai fait une vidéo sur le langage التلمسانيين. التلمساني قال لك كاين شي تلمسانيين هكذا اللي دراري ما يحبوش يهضروا بالتلمسانيه، ما يحشموا ولا هذه. جو تروك سي فو. انا باغ اكزومبل في مي فيديو ما نهضرش ما نهضرهاش باسكو سامبلومون على خاطر الناس اللي مانيش عارف شكون اللي راه يشوف فيا، ودوك ساسترو سي ان بو بارتو في الجزائر، ماشي في كامل الجزائريين اللي دوك يفهموا من لاكسون التلمسانيه بالا باش ما تاني غير جوستومون j'utilise هذا اللونغاج pour s'ouvrir et pour permettre au maximum de gens de profiter et découvrir l'histoire تاع التلمسان. l'histoire تاع التلمسان comme plusieurs reprises بلي ça ne dépend pas de Tlemcenine, non, l'histoire de Tlemcen doit être étudiée, elle doit être proposée, elle doit être interprétée, investiguée par plusieurs personnes, plusieurs Algériens, même si ce n'est pas Jazairien. Tlemcen appartient à tout le monde et non pas aux Tlemceniens. Bien sûr, ça fait plaisir toujours de faire partie, d'avoir cette fierté tlemcenienne parce que c'était la capitale, c'était les monuments de Tahan, les arts, donc c'est une fierté. Insan, تحس براسك كي تكون dans une ville royale، تحس بلي مواليها تاني كيحاولوا محافظين ويحاولوا كما قلت لكم بكري تلمسان سيتي لا فيل اللي افي لو بليس دو توربو مدينه العمائم. باسكو علاش؟ باسكو يحبوا هاد لا كولتور، يحبوا الثقافه، يحبوا ولادهم يعملوا دي بروفيسيون ليبرال. هذه ça fait partie c'est des traits hérités au cours de l'évolution. بصح ce qui est malheureux تاني في تلمسان c'est que il y a aussi le revers de la médaille. مثلا التلمسانيين سمحوا في l'architecture زيانين، سمحوا في l'architecture arabo-mauresque. C'est-à-dire l'architecture arabo-mauresque ولات الناس تعملها غير في لي باتيمون بوبليك. قالوا ولايه تعملها هكذا، بصح الانسان privé d'un point de vue privé personnel qui يحبوا يبنيو de l'architecture contemporaine, l'architecture تاع اليوم اللي هي au bout de 2 ans 3 ans elle va se démoder, alors que l'architecture zianide, l'architecture mauresque, elle est indémodable, bien au contraire elle perdure. Donc par exemple هادشي par exemple كما التلمسانيين يسمحوا في الحي نتاعهم، ça c'est aussi c'est dommage. C'est moi j'aurais aimé, ça fait toujours plaisir de voir bien que النساء الكبار مازالوا يلبسوا، بصح les jeunes filles اليوم ما يلبسوش، يلبسوا جو سي با جلابه ولا يلبسوا هذاك الحجاب تاعهم تاع 2020 2021 كوا d'autre. يعني التلمسانيين سمحوا في beaucoup énormément de leur tradition. ودايوغ دوك حنا دوك نهضر لكم ولا دوك نحكي لكم ولا دوك نذكر لكم، je vais vous raconter l'histoire, la première histoire تاع en accent تلمساني اللي qui a été publiée في 19e siècle. دوك تشوفوا بلي لو لونغاج تاع التلمسان تاني كي لا ايفولوي. اليوم باغ اكزومبل التلمسانيين يهضروا بزاف فرونسي باسكو علاش حاسبين زعما التلمساني اللي يهضر بالفرونسي زعما عنده
c'est une زعما عالي وعنده زعما همي وهذا mais c'est du n'importe quoi صراحة c'est des fausses croyances الناس حاسبة الناس مازالت عايشة في ليبوك كولونيال باسكو حاسبين كي نهضروا فرونسي معناتها راك مثقف وراك هادي non pas du tout ça veut rien dire c'est juste un moyen de communication comme moi de toutes les façons c'est ce que je pense هضر بالعربية ولا فرنسي ولا l'anglais c'est la même chose le plus important c'est quoi c'est d'être ouvert et transmettre un message باش الناس تفهمك و le message c'est un message de paix c'est un message d'amour et c'est un message de bonté. Merci beaucoup, barakallahu fikum, on se retrouve Inch'Allah à la semaine prochaine avec une nouvelle vidéo et un nouveau sujet qu'on partagera ensemble. Salam, shukran.